Bismillahirrahmanirrahim. Birinchidan, hurmatli Merkit Murkut yoshlari, yigitlari, mana hukumatimizning yetakchisi, hukumatimizning bosh imomi bu yerda o'tirasizlar. Bu jiyin o'ta yaxshi jiyin. Endi kimga qanday bo'lib o'tadi? Yo'nala kelib futbol o'ynab ketgan fikrda o'tirganlar ham bordir, biroq mana hozirgi jiyin shariat bo'yicha, din bo'yicha bir o'ta yaxshi jiyin bo'ldi. Sebab bu yoshlarni intimoqchilikqa chaqiruv, bilimlikka chaqiruv. Endi bu yerda filosof ko'p, birovni bardingizlar bilasizlar. Bardingizlar musulmonmiz, bardingizlar ilmlilar, bardingizlar bir aramizlarda. Shariatda aytadi: "Yadullohi alal jamaa." Payg'ambarimizning sahih mutawatir hadisi. Payg'ambarimizni bilasizlar, Muhammad alayhisalom qanday ulug' odam bo'lgan. O'sha kishining o'z o'zidan chiqqan hadis qay yerda el birimlikda bo'lsa, intimoqchilikda bo'lsa, o'sha yerda Alloh taolo o'zining barakatini beradi. Bu hadisni sharh qilganlar o'ta ko'p ma'nolarda aytgan. Bundan keldi, eng birinchi intimoqchilik, birimlik birinchi o'rinda turadi. Şu intimaq bo'lsak, birimlik bo'lsak, biroq buga dag'in alternativ boshqa fitna chiqarib, dushmanlik qilib, elni bo'lib yaraturgan odamlar ham bor aramizda. Al fitnatu ashaddu minal qatl deb qo'yiladi. Fitna elni bo'lib jaru. Bu o'limdan yomonroq dedi. Nima uchun deganda bir odamni o'ldirsang, bir odamni o'ldirgan bo'lasiz. Agar ikki elni bo'lib jarib fitna chiqarsa, ikki el urushsa, so'g'ishsa, mushlasa qanchalagan odamlarga ziyon bo'ladi. O'shaning uchun fitna chiqaruv o'limdan yomonroq dedi. O'shandaqdan sizlardan so'ranish, o'shanday bir fitna qila turgan so'zlarga quloq solmasdan, oxiratdan umidimiz bo'lsa, kelajakda shu o'zimiz shu kindiqon to'gilgan shu yerimiz bir obod bo'lsin. Shu odamlar ichida yoshlarimiz intimoqda, birimlikda bo'lsin desak, şu yuqorida aytgan bir ele so'z yadullohi alal jamaa degan hadisga amal qilsak yetishdi. Sizlardan so'ranish, o'shal birimlikka, intimoqchilikqa chaqiruv bo'yicha har turli o'zining ish choralari bor. Misoli, imomlar qo'ldan kelishincha masjidlarda elni yurtni intimoqchilikqa chaqiradi. Mana bu yerda yoshlar mana o'zingizlarga bosh ko'z bo'lishib, futbol o'ynab, qandaydir bir shunday bir ish choralarini uyushtirib, mana intimoqchilikqa chaqiruv. Bu har turli ketadi-da, bu intimoqqa chaqiruv. O'shaning orasida mana bugungi o'yinimizlar ham o'sha Merkit Murkut, bu jog'i mana To'rtay, mana Qaragechit, mana shuni yoshlar ekasizlar. Sizlardan so'ranish intimoq bo'laylik. Birimlikda bo'laylik. Sen Merkit, sen Murkut, sen To'rtay, sen Qaragechit degan bo'lmasin aramizda. Bardığımız bir yerdeyiz. Başqacha aytganda, qo'pol aytganda, endi ömrimizni uzun qilsin. Baribir qaytish bo'lsak, borib mazarda qator jatamiz. Boshqa mazarga borib qo'ymaydi. Namozga kelsangizlar, jumaga kelsangizlar, bir masjidda bir imomga iqtido qilamiz bardığımız. Bardığımızın yaratgan Alloh taolamiz yolg'iz, boshqa Alloh taolo yo'q. Payg'ambarimiz bir, o'qigan Qur'onimiz bir, masjidimiz bir, ma'rakalarimiz bir, ichgan suvimiz bir. Ana qancha biz bo'linib jaralamiz. To'g'ri emas o'sha. Merkit Murkutni aytamga, qo'shtamga deb qo'yiladi, ikkiga to'g'risi ikkiga bo'lingan tarixda sanjarani bilsangizlar. Merkit Murkutni qo'shtamga deb qo'yiladi. O'sha o'zining emblemasi bor, qo'shtamga degan. Bir urug'imiz biz bardığımız. Öz to'g'ris bir urug'imiz. Endi o'lda biz hozir bunda qisqa ma'noda aytib o'tam, o'zi aslida innamal mu'minuna ikhva. Bunun ma'nosi Alloh taolo o'zi dag'in aytgan. Payg'ambarimiz bir qancha hadislarda aytdi. Qaysi bir odam la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deb Allohga ishonsa, payg'ambarga ishonsa, o'sha bir ota, bir enadan to'ralgan aka-uka qatori dedi. Bu Allohning so'zi. Sizlerge dağın en gereklisi intimoqchilikda, birimlikda bo'lingizlar, bo'linib jaralmaylik, ancha-muncha fitna so'zlarga quloq solmangizlar. O'sha-muncha fitna so'zlar chiqsa, yoshlar to'ptolib, nima uchun bunday qilasizlar deb
ақсақал бола, көксақал бола барып, олардың бір жазасын беріп қойсаңыздар әмілі болады. Туралы кейбір ақсақалдарымыз бар. Сақалы манерге түсті дағын қалыс сөз сөйлеген ақсақалдарымыз бар. Елді биримдікке шақыру үшін анша-мұнша бір қатурақ сөйлем керек та. Ошондуктан биримдикте болушты Алла Тааласы барчабызга насип кылсын. Билбесеңиздер керек, сиздер өтүп кетти. Аркасы майырме Яшин деп жазып алып, аркамда 1 деген номер болду. Майытта канча буратар болгон, мына шамчылар мага канча топ деп киргизелген эмес. Айва. Қолымда азыр ичте турамын. Кызылкеде біз дагы ар жумада 2 жолу футбол ойнойбуз. Стадионда. Азыр футбол. Ошо футболда вратар болуп, қолымда орту болдум. Мен силерденмин мен өзү. 76-жылдан 80-жылга чейин Ташкентте окуганмын. Ошондо энди башталып аткан экен карате. 2 жыл каратеде тренировка кылганмын. Билдирбей жүрөбүз да тийишип көрбөйт. Ошон үчүн мен сиздерди колдоймун. Анан ошончо сумма кылсаңар, айыл өкмөттөн дагы бир жакшы каражат бөлөбүз да буйруксачы. 2 миллион, 3 миллион бу. Анан баягындай биз акчаны топтоп, биз ошондо көрсөткөндөн кийин мындай неправительственный организация ушундай бир уюмдар бар да. Бизде мынча акча бар, мынча жетпей жатат. 1 миллионду 500 миң, 1,5 миллион өзүгө жараша жардамын берет да. Ушул баланы дагы бир жакшы колдоп, азыр мына ажакалар дуа берсе, жакшы колдоп, бири-бири угуп, ушул бир жакшы максат койдук. Ушул максатка жетиш үчүн бүгүн мындай жакшы иш-чара уюштуруп, өздөрүнүн жаңыдан шу 90-жылкылар ушундай сорон коюп, элди биримдикке ынтымакка чакырып жакшы иш уюштуруп атат. Ошого кандай дейсиздер? Кудай кааласа колдойбузбу ушул нерсени? Колдой берсеңер, сиздер ошол фондду кол жетектеп, ошол айткан суммаңызды берсек, биз айыл өкмөттүн бюджетинен бөлөбүз. Биринчиден Алла Таала ушул быйыл 2018 жылды жакшы алдыбызга койгон максаттарыбызды жыйынтыктап, анан 2018 жылдын декабрь айында 2019 жылдын бюджетин карайбыз. Ажакеге өткөндө мен бир сурандым, ажаке бул сиздин сөзүңүз, сиздин ордуңуз баары бир башка экен. Имамда мына турат ушул жерде сөйлөш боюнча имам катып. Бая жылдыктар боюнча, жылдыктарды дагы сиздер дайым шариатта мен толук билбесем дагы сиздердин шу алымдарыңыздын айткан сөзү боюнча баягы чоң ысырапчылык кылбастан, мисалы бир кунажын союп, кой союп деле бир өткөрүп ошол жолго, сууга десе, ошол канча жылдык сообу өтө бир мына чай кылгандан да бир сооптору чоң экен да. Ажаке, сиздердин сөзүңүздөр боюнча мен ошол уктум да. Ошого сиздер дагы мына жакшылык жамандыкта ушул бир аксакалдар уюштуруп, Россиялык фондко карабастан, биздин айыл өкмөттүн бюджетине карабастан ушул элдерди уюштурсак, ушул жакшылык жамандыктарда кичине бир ысырапкерчиликти азайтып туруп, ушул фондко акча таштап, ушул максатты бир ишке ашырган деген ойдо ушул бүгүн чогулуп. Өзүңүздөрдөн өзүнүн бир калоо тилектери бар экен, ушул бир өзүнүн сөздөрүн калоосун айтып койсо, анан кийин ошондон ары эмес лазым. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Баарыңызды ушул жерде көрүп турганымда мен өтө кубанычтамын. Анан ушул кеч жакын эле Москвадан келдим. Ушул Москвада жүргөн ака-ука, агайын туугандарыбыздан баардыгыңызга сиздерге чоң салам. Ва алейкум салам. Дуа салам айтты. Ушуну сен айтып коюшуң керек. Дегенден бери мына 2 жолу жыйын болду. Анан мынабы бүгүнкү футболду элибиздин ынтымак биримдиги деп мына чоңдорубуз айтып кетти. Биз дагы ошол ынтымак биримдикке чакыруу боюнча бүгүн мына топ берип атабыз. Ушул топту көмөктөшкөн мына 90дар менин досторума чоң ыраазычылык билдирем. Жок деле келишип, стадион тазартып, башка иш кылдык. Сиздерден тыйынтыпты чыгардык, сорундарды коюп, бардыгына мен терең ыраазымын. Анан мына чоңдор айтып кетти, буга чейин болгон иштерди өзүңүздөр бардыгыңыздар көрүп атасыздар.
Москвада әлі көп кісі көріп өткен. Москвада шындай жиындарды көріп, контейнер метрода мынау келгенде де болса керек, ойнап жүргенде де болса керек. Ошол жерде көп жиындар өткөрүлүп, 36 күндө ораза айыға чейин, ораза айы қосылып 36 күндө біз айылға 701 мың рубль қотырбыз. Көрдіңіздер ме? Біз 700-ге жақын Саливада 700-ге жақын мигранттар Россияда. Өзіміздің активтарымыз, акабыз. Ошолор 200-ден чогултканыбызда, 200-ден чогултканбыз. Bir жылда 1,5 миллион болды. Biz мынау мазарға ең көйгөйлүү болгон мазар жабылган мазарыбыз. 260 миллион эме кошулат мына. Эмес кошулуп котордук мына кандай жакшы иштер кылабыз, кандай жаркырап жакшы төлөстө эң бир алдыңкы мазарыбыздан башталды да мына. Ана бирок жалгыз ат чапса чаңчыкпайт дейт. Эми ушул биримдикке чакырып бардыгыбыз алдыбызга мына ушул жол маселесин койдук. Ошол жакта группада мына Кызыкан баш болуп активисттер чогулуп, ошол жерде ким чогултат, ким не кылат, кандай кылайлы деп ар бир Россия Федерациясында жүргөн ушул биздин айылдаш жердештерге ар бирге 200-дөн